Ae o le a tatou faasoa i le Afioga Paia a le Atua e ala i le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Fai mai le autu lea e faatonuina e le Tusi Faitau Aso le Ekalesia Metotisi i Samoa, e faapea lona faitauina, ia faia mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. Peitai, ua ou iloiloina ma ou taumafai ina ia fefulisai faalaau mamafa pe se a se uiga, a o le a foi se lagona, a o le a foi se taunuuga ua afua ai ona aumaia lenei feau po o lenei foi autu i le aso lenei a o taeao le Kerisimasi. Fai mai le autu, ia faia mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. A ou tilotilo ona ou manatua lea o upu e fai a le tautai i le aufaifaiva e faapea, o le pa e faafulu e le Atua. O lona uiga, ua ou suia le autu i le gagana faafaigofie, o le pa e faafulu e le Atua. A taoto se faamatalaga ma ou faia se faamatalaga ona ou faapea, o le finagalo o le Atua ua uma ona tumavae, ua uma ona paepaelago mea uma lava o lou soifua ma so tatou ola, ae o lo o momoli mai lana feau ma lona finagalo po o lona loto ina ia tatou faia. O lona uiga la, o le feau ma le momoli mai o lona finagalo, o i tatou o pa ua uma ona faafulu e le Atua mo lona finagalo. O le a lona uiga? O lona naunautaiga ina ia ae malo, ia ae i le mau, ia ae i le tamaoaiga, faiva faale-Atua. Fai mai le tala, o le tautai e matapalapala. Fai mai o le tautai na te silafia tai, a o le tautai e manino lana silasila ma lana vaavaai i lea ogasami ma lea ogasami. Na te iloa le oso o le masina, na te silafia foi le goto o le masina, ma so o se tau faafaifaiva. Ona faapea lea o le tala, o faiva e tapena e le tautai ina ia faamalie le tapuaiga. O lona uiga o lea faamatalaga, o oe ma au o pa ua uma ona faafulu e le Atua ina ia faamalieina le tapuaiga a le lagi. E faapena le faatinoina e Iesu Keriso o le finagalo o Lona Tama, ina ia afio mai i le lagi, o Ia o le pa ua uma ona faafulu, ina ia maua oe ma au. Ia maua se tautai se i'a aua le tapuaiga a le Atua le Tama. Fai mai le tala, so o se faatautaiga lava e masii, po o se faiva foi, po o se sailigamalo, e faatu lava i le manatu po o le mea e faamuamua e le tautai, ia faamalie le tapuaiga. O lona uiga o lea tala, e leai se faiva e faaae, pe leai foi se faiva e tini taunuu ma ae manuia pe a leai se tapuaiga. Fai mai le gagana masani, o faiva manuia, o faiva e tapuaia. Ou te manao e tau ia te oe, o le ala lena o le ae malo o faiva o Iesu Keriso, auā sa tapuai e lona Tama. Fai mai i le taimi na tautau i le satauro, na lolou mai ai e le Atua lona lagi ma ave lana faamalo i lona atalii, lea e mafua ai ona pogisa le lagi i le taimi o lona i ai i le satauro. Fai mai lea o le tala, a faapea e faafulu i tatou e le Atua. O lona uiga, tatou te usitai i Lona finagalo. Lea e fau mai ai le autu, ia faia le finagalo o le Atua. O oe ma au o le pa ua uma ona faafulu e le Atua mo Lona finagalo. E le mo sou loto, e le mo se faatonuga po o se manatu o se faifeau po o se ekalesia, ae o le finagalo o le Atua. Fai mai le faamatalaga, sailigamalo a se tautai folau, faamuamua lava le Atua. O lona uiga o lea faamatalaga, po o fea tatou te aga i ai, po o fea tatou te ifo i ai, ua uma ona tapena e le Atua mea uma lava mo lou soifua ma lo tatou ola. E faapena le tala lea. Fai mai le saafi a Tavita ina ua ae malo ona faiva, la e faaupu e le Tusi Paia, ua maua e ia le mapusaga, ua nofo i lona maota, ae manatua le alofa o le Atua. Ona faapea lea o lana saafi, Natano, ua ou nofo i le fale Arasi. Ae talofa i lou Atua o la e i totonu o le ie puipui. Fai mai le aoaoga a le Tusi Paia, ou te manao ia te oe, lau ekalesia, lou aiga, ina ia e vaai po o fea la e nofo ai le Atua. Na tatou tilotilo i lea Kerisimasi ma lea Kerisimasi o lo o faamanatu ai lona taoto i le fale o manu. Fai mai le tala a Tavita, Natano, talofa i le Atua. Talofa i le Atua la e taoto i le fale o le ie puipui, ae o lo o ou sapi i le fale Arasi. Ou te fia faia se mea sili mo lou Atua. Fai mai le tala a le Atua, Tavita, talu lava ona tatou omai i Aikupito, talu lava ona feaveai le atolaau po o le mea e nofo ai lou suafa, ou te le i fai atu lava ia te outou Isaraelu ina ia fai se fale arasi mo au. Aisea? Ou te manao e faatuina ma faamautuina se nofoaga mo lou nuu, aemaise o le ua ou filifilia. Fai mai le Atua, Tavita, e te le faia. E te le faia. Fai mai le faamatalaga lea i i, i le fuaiupu e 13, o ia lava na te faia se fale i lou igoa, ou te faatumauina foi le nofoalii o lona Malo e faavavau. Tavita, e te le faia se fale mo lou igoa. Ae a? Ona o lau sailigamalo ua sapi ai lau fanau. Ou te manao e faailoa ia te oe. O lou manatu i se mea sili mo le Atua, o lou saili i se mea sili mo lou Atua, e faapena ona ifo manuia i luga o lau fanau. Fai mai e sapi lau fanau i manuia. E te le faia se fale, ae fai e se tasi o lau fanau, o lona malo e faavavau, e faatuina nei e oo lava i le faavavau. Iesu Keriso o le alo o Tavita. O i lea na osi ai le feagaiga a le Atua ma Tavita. Le feagaiga lea sa ou faitauina atu le fuaiupu e 13, ae o lea sa faitau i le fuaiupu e 12 fai mai, a faaatoaina ou aso, ona e taoto lea faatasi ma ou tama. Ae ou te faatuina se tasi o lau fanau na te fauina se mea po o se fale mo lou igoa. Ou te manao foi e tau ia te oe, e le o se fale o le Atua, o le fale e tuu ai le suafa o le Atua. Aisea? Fai mai le molimau a Isaia, e le ofi le Atua i se fale e faia i lima. La e sa vaai ai Isaia i le malu. Fai mai o aao o le Atua, na o pito ona ofu i totonu o le malumalu, sa tumu i le asu. Fai mai lea o Isaia, E, au nei a ia fano, auā o au o le tagata laugutu leaga. Fai mai le Atua i lana agelu, susunu le gutu lele. Le a lona uiga o lea mea? Susunu le gutu lele ina ia avatu lou viiga. O lona uiga, e susunu e le Atua o tatou fofoga, po o lou fofoga ma lou gutu, ina ia pese atu le viiga paia o le Atua ia te ia. Ae aua, ae aua ne i o tatou lalafo atu ni upu e le talafeagai ma lona finagalo. Fai mai le Le tala lea sa fuaiupu e 16, ou te faatumauina lou aiga ma lou Malo e faavavau i ou luma, e mausali lou nofoalii e faavavau. Le tauilo, ua loa ona tatou silafia, ae o le ogatotonu lea o le sailigamalo a Tavita. Na fai ai e le Atua ma osi ai le feagaiga o lona Malo e oo i le faavavau. Fai mai lea o le tala a le feagaiga fou, o le taupou. O le taupou e tupu mai i Kalilaia i Nasareta, o le aai sili ona maualalo. Kalilaia maualalo, taupou le agavaa, taupou le tauoloa. Le tagata faatauvaa ua ofoina lona soifua ma lona ola mo le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e ifo i ai le lagi. O le a lona uiga o lea mea? Fai mai le tala a Luka na afio mai le agelu. Afai e afio mai le agelu i lou soifua ma lou ola, ou te manao e faamanino ia te oe, ua ifo mai le lagi, aisea? Loto maualalo. O le faavae lena o le aiga a Tupu. Fai mai le tala lea sa tatou faitauina i le feagaiga tuai. Tavita, na ou aumaia oe i le lotoa. Na ou aumaia oe i le lotoa mamoe sa e mulimuli i mamoe, ae ou te manao e fai oe ma tupu. Ou te manao e fai oe ma avatu se igoa e mamalu ai oe e pei o le lalolagi. O le a le tala ua tatou maua? Sa faamamaluina e le Atua. Aisea? Lau auaunaga, lau tautua, lau tausi, lou soifua ofo i le Atua e faia i le loto maualalo. Fai mai e tafafao uso matutua, e nofonofo le tama i le fale, e aunoa ma se manatu i le vao, a la e galue Tavita. Ae galue a? Atinae lona aiga. O la e mulimuli i mamoe fai mai, sau le Atua Samuelu, tofi le tama lea. O le gafa o le aiga a Tupu e afua mai i le lotoa mamoe. Lea ua tau ia Maria ma Iosefa, fai mai o fanau a Tavita. Ona fanau mai lea o le ola. Ona fanau mai lea o le tupu e taua o le Mesia na valoia. O le fesili mo i tatou, o e tapena e vaai i le tupu? O le a lau silasila i le taoto o le tupu i le fale o manu? A o la e te sapi i lou moena, i lou moega aulo. Fai mai lea o le faamatalaga a le Failauga, e le filiina oe e le Atua i sou fale arasi. Ae fili oe e le Atua pe a e tago e teu lou loto maulalo. Pe a e tago e teu le fale o manu. O le a lau silasila i lenei vaitau? E moemo mai lea fale tele, e moemo mai lea taulaga, feilafi mai ia moli i maota ma laoa. Ae a le fale o manu? O e vaai i le fale o manu o emo ai se moli? Ae o le finagalo lena o le Atua ia te oe. Lou loto ia avea ma lotoa mamoe, le lotoa e afio ai le tupu, e moe ai le tupu. Aisea? Fai mai le fomai o Luka i le tusi o Galuega, e le afio le Atua i malumalu e fai ai lima. Ae fai mai le aposetolo o Paulo, o lou tino o le malumalu o le Atua. O lona uiga, o le Agaga Paia o lo o afio ia te oe, totonu o lou loto, ae puipui e lou lava loto maualalo. E te puipui i le filemu, e te puipui i lou faatuatua, e te puipui i lou talitonu, Iesu Keriso na afio mai i le lagi, ina ia togiolaina i tatou tagata agasala. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua taunuu. Le aso o Kerisimasi a taeao, tatou te alalaga ma pepese, Osana, le alo o Tavita. Peitai, o la e lumanai le isi aso e toe alaga ai le tagata soifua faasatauro ia te ia. O le a lona uiga? Tapena nei. Tapena lou loto i aso uma ina ia tofa ai le Alii. Tapena foi lou loto ina ia afio ai le Agaga Paia. Faapea ona ia poloai, ou te le tuua outou e pei o e matuaoti, ou te ia te outou. Le taumulimuli lena a le Atua i so o se mea na aga i ai lona nuu. Fai mai, ou te fealuai i le fale e feaveai faatasi ma Isaraelu. Talitonu i lou loto, tatou te malaga faatasi ma le Atua, tatou te folau faatasi ma le faatuatua i Lona lava agalelei ma Lona alofa na te tautai folauina le faigamalaga tatou te aulia ai le tausaga fou. Le Atua e, tautai lo matou sa. Iesu e, tautai lou vaa. Aisea? Aua o Ia na faafuluina oe. O Ia na tapenaina lou soifua ina ia fai oe ma ana auauna. Tapena faafefea? Tapena i lona maliu tiga. Fai mai Iesu, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le sao atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma ou Faaola. Lona maliu tiga ma lona toe soifua manumalo mai, tatou te saofaga ai i lona lagi. Ona o Iesu. Amene.